Канашри 12-мӗш ача сачӗн ӗҫне чарса лартнӑччӗ. Кун пирки суд приставӗсем хӑйсен сайтӗнче пӗлтернӗччӗ. Ҫакна ҫуртра ытла сивӗ пулнипе сӑлтавланӑччӗ. Ӑна хӑҫан юсӗҫ тата вӑл пӗчӗкскерсене хӑҫан йышӑнӗ? Ҫакна уҫӑмлатас тӗлӗшпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Канаша ҫул тытрӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем иртрӗҫ пулин те Канашри 12-мӗш ача сачӗ пушах. Тӗпренчӗкӗсем сивӗре ларнӑран кунта ҫӳрекенсен ашшӗ-амӑшӗ Чӑваш Республикин Роспотребнадзор уйрӑмне ҫырупа тухнӑ. Тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн ача пахчин ӗҫне вӑхӑтлӑха чарма йышӑннӑ. Кӑрлачӑн вуннӑмӗшӗнче судебный приставсем решени судапа ӗҫ пуҫланӑ. Кӑрлачӑн 11-мӗшӗнче 12-мӗш ача-пӑча садне судебный приставсем ҫак решени судая пурнӑҫлама кайнӑ. Чӳрече рамисем кунта чӑннипех те кивӗ, анчах та пӳлӗмсенче сивӗ хуҫаланни пӑрӑхсене ӑшӑ ҫителӗклӗ ҫитменнипе те ҫыхӑннӑ. Тӗслӗхрен, раштав уйӑхӗн 20-мӗшӗнче урамра 25 градус сивӗ тӑнӑ пулсан, ача пахчинче 20 градус ӑшӑ, паллах, ку ҫителӗксӗр. Ҫавӑнпа та 12-мӗш ача сачӗн ӗҫченӗсем ҫитменлӗхе татса пама ыйтаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Канаш администрацийӗн вӗрентӳ тытӑмне ҫырупа тухнӑ. Чӳречесене улӑштарма тата ӑшӑ пӑрӑхӗсене юсама ыйтаҫҫӗ вӗсем. Ача пахчинчен килекен ҫитменлӗхсене паянхи кун тӗлне пӗтӗмпех татса панӑ. Чӳрече хашӑкӗнчи шӑтӑксене хупланӑ. Хӑш-пӗр пӳлӗмре урайсене ӑшӑтмалли хатӗр ӗҫлемен, ӑна юсанӑ. Ӑшӑ тытӑмне ятарлӑ насос вырнаҫтарнӑ. Температура халӗ санитари нормисене тивӗҫтерет. Суд приставӗсем ача садне 30 куна хупнӑ пулнӑ, халӗ ӑна маларах уҫма ирӗк ыйтса суда документсем ярса панӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Олег Якимов.